To lasi pini lethot teme nanglitum aphan isi a video nangkevanpi nangkok athe ning duklo ke penang festival ahut hapu abangke bang ning arong aje lapu abangke mekri meklang. Laso apot neli video langbom langbom thekdam longlok ma penang an ning duk, penang an ning duk chepaklang kangtung, ning duk chepaklang kangtung alamthe abang lapu-an nanglitum rat ahonjai along nangkevanpi nangkok alamthe abangke PGR, VGR. Dak Kheroni Phelangpi along abangke dak Charali, dak Bihari atum don phokep sose adim abangke eviction thekthe. Hala Karbi arong Jilangso, o ladak Karbi Anglong edon donni kedo a Karbi atum aphan abang eviction thek. Lake komatlo pute lake CM Tuliram Ronghang. Ilitum kosonlo, me-o tong kehokpo ma mate heno-o tong kehokpo ma, labangsi nanglitum munthi pon nangpo. Lasi nanglitum pa-an Karbi aphan kachenek kacheholo, pa-an kelang rem mate pa-an ilitum aphan duk kangkanghoi. Lapen laso a BJP aphan kopilo nelitum pu nangpo ke, CM aphan kopilo nelitum pu nangpo ke. Labangsi nanglitum matha pon, pahai lang ma ilitum pa-an duk nangkanghoi, pa-an nangkelang rem, pa-an nangkachenek nangkeholo sita ilitum pahai lang ma laso abangphu aphan ke. Lasi pader de pin pen nanglitum video isi do, laso video lang-ik tha pa-an duk kanghoi. Anta kali lang. Haro sarbang complain dunlo. Inte ladak ke violate area pute di follow ni to hana hana to survey hita hana tek nang public tek. Hong, hong si an chetunlo buni nangtum ke? I hong si chetunlo. Inte lahai ke pilo Bible la kitab bo lahai ke? I ke la ke Bible lo. Bi adim avedetlo bo? Bi adim avedetlo. Oh. Dak si bi krai lo je. Lake an ketunlo di. Oh. Hong si an ta tun nangkoklo bo. I hong si an han ta ketun sedang. Ningkan ko-anlo ni nangtum dak kedo ke ho? Ningkan phli pho lo. Ya ha? Ningkan pho ri ning lo. Ningkan pho lo di. Oh. Anke non abangke hem nangphripipo pu lo di. I non abangke. Hem nangphripipo. Teng ba hem nangphripipo ke. Inte ni non nangtum hem nangphripipo lo to non nangtum nalo dolang ke. Nalo kedam lang ke. Dam thai bedelo netum ne. Ha, Hamren pen abang ta. Dak longle akhasi vanglo. Inte la-an oso kebi lang ke mo nonve ke nangtum non hem nangphripi dakpo non nalo mo nonve kedo lang ke. Do thai bedelo puchon alo. Oh. Hong si do nangkokpo ke hem nangphripi lo ke ya. Kalang. Lasi nanglitum video kelang pen mata nanglitum chini tahai po. Neli hala dak ta video nangpaklanglo. Nanglitum hadak munthi ponnon. Ilitum jongsi laphan BJP aphan jongsi pahai bom lang pulote ansose ilitum aphan hem nangprit lang lapen hem me nangkaipi lang, keche kebe aphan ke hadak Kheroni min ka eviction ni adim nang ta eviction thekthe lang. Late koson ajoine lo lake. Kopi apot ajoine lo lake. Ilitum chijinso se ma. CM inut Karbi Anglong CM pulote inut alangli manpeng do pute alangli buji nai le. Non KYF chadi ahut si hapu mekri meklang abang kedodun nang pulote lake komat aphan lo kehok nangpo, lake CM aphan ta go back pu nangpo lake. Lasi non isi angkung si do hala dak pa-an ne bang kachiru hiat do, laso video ta nanglitum lang pon tha, ning duk meme like tha. Itum ke ning vege dam thekthedetlo ke ante yo nohok ta. Dak lo ke sana ti. Amen ke damde. Ning sana ke sangkang lang so hem. Arong aje ihin ke mekri meklang. Ili Karbi arong rong thom along eviction keklem. Hala keklem vek ningje adim along abang ke klem dam thekthe. Labangso video ketheklong bang si ning dukpik ning ve sana neli si hem along padolong ta bang jinso se ma. Ili Karbi arat atum pana kesung kepho ha ihem ke arong aje, ihem ke langtha mekri meklang. Hala keklem vek nangji, kephri vek nangji, keprung vek nangji, keche kebe aso. Hala eviction vek nangji adim abang ke eviction thekthe si non langtha. Ili Karbi atum kedo adim abang ke ahem arit kephripi bit. Lasi nanglitum halaso video ta thek pon longlo. Nanglitum lang pon longlo. Lake komat abangphu lo pute lake CM. CM inut kechokche ajoine. CM kechokche ajoine. Lapen forest atum ta haladak eviction kangthulang lapen hadak an anta pi kangthunang lang. Pute chenek ta chenek lang lapen aduk nenghoi lang, laso akhi ta kucho kangthulang pulote. Kopilo la, Karbi Anglong arat atum kamatha nanglang ke. Laso aphuthak abang nanglitum neliphan comment along tame nanglitum nangpachini tha. Comment along pachini tha, neli mate kelang ta mek riyang prup. Mek riyang prup. Lasi lason aphuthak aphan pulote netum monit ta hok nangne pu ansi neli pudam. Condemn lo, ilitum Karbi Anglong condemn lo. Ilitum penang cherap rapet la APHLC aphan pahai nang. Pare ilitum ta ansose keche kebe mate CM aphan ta ilitum eviction klem namni pu ansi neli la along pachinilo. Lapen dothulang, non kejutsi mate 3 number along ma angkung abangke ilitum kopai keme pen alangli non dak aron Amreplong ke pini achom che-elo lapen Rensing Enghi, lasi ne video ta nanglitum aphan paklang pon lang pon dik tha. Penang pen ke klardakpo lapen kejutsi along sita nanglitum video ta thekpon longlo. Lapen penang ani ning duk ta dolo. Lapen non la achom che-elo ya lapen rong anta paklar pon thakpo pusi ke alangli te pachinilo. Neli non laso pen te nanglitum aphan ako update thupo, ladak klardak nanglitum birta long ikpo. Lapen si non kejutsi along abang neli pu kangtung abangke hala alangtum PGR, VGR along kave main eviction nangji adim nanglitum prapjin pen eviction klemtha. Karbi hian chenek chot kecheplang plelo, Karbi hian chehai un abangke keche kebe aphan hai-un-e pulote labang hinu dak neli kalte Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ta neli sodak pen pinremlo lapen condemn lo pusi neli ahin pen pulo lapusi. So guys, pini video pen la-an choklo lapen kechokche kali le-an neliphan diya tha lapen ansose si nangliphan video keme kebe nangvanpi bom aphansi neli bor-ipo. La-an than pusi neli lam tangkok lo.